Mënsche kennen. Aus dem et firwat mir all aus deem selwechte Stëbs erschafen, fir dass kee sech iwwert deen aneren erhieft. Bedenkt zu jidder Zäit an ärem Häerzer, wéi dir erschaf gi sidd, well mir iech all aus deem selwechte Stoff erschafen, passt et sech, dass dir wéi eng Séil sidd, dee selwechte Wee gitt, mam selwechte Mond iesst an am selwechte Land wunnt, fir dass an ärem Bannenzéie Wiesen duerch hiert Wierke an Aktiounen d'Zeeche vun der Eenheet an d'Essenz vun der Lassleisung zum Virschei kommen. Sou ass mäi Rotschlo un iech, o Versammlung vum Liicht. Befollegt dëse Rot, fir dass dir d'Fruucht vum Hellegtum vum Bam vun der wonnerbarer Herrlechkeet kritt. Wësst dir net firwat mir iech all aus deem selwechte Stëbs erschaf hunn? Fir dass kee sech iwwert den aneren erhieft. Bedenkt zu jidder Zäit an ärem Häerzer wéi dir erschaf gi sidd, well mir iech all aus deem selwechte Stoff erschaf hunn, passt et sech, dass dir wéi eng Séil sidd, dee selwechte Wee gitt, mam selwechte Mond iesst an am selwechte Land wunnt, fir dass an ärem Bannenzéie Wiesen duerch är Wierker an Aktiounen d'Zeeche vun der Eenheet an d'Essenz vun der Lassleisung zum Virschäi kommen. Sou ass mäi Rotschlo un iech, o Versammlung vum Liicht, Befollegt dëse Rot, fir dass dir d'Fruucht vum Hellegtum vum Bam vun der wonnerbarer Herrlechkeet kritt. Weess du ass mäi Ratschlo un iech, o Versammlung vum Liicht, Befollegt dëse Rot, fir datt dir d'Fruucht vum Hellegtum vum Bam vun der wonnerbarer Herrlechkeet kritt.